Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwatwaĩisye ĩseso ya kũnengane isululu mbee wa 350 kwĩ matakĩtalĩ ma ndũanĩ kana CHPs kuma ward itano sya Mwingĩ ya ĩũlũ Nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwavikĩa ene nthĩ kwa vakuvĩ vamwe na kũtetheesya kũtwaa awau masivitalĩnĩ. Nĩ ĩseso ĩla yatwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, na vala matakĩtalĩ aa mathuthw'a kũsũvĩa isululu ii na kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma ene nthĩ na kũtetheesya kwaĩlangya ũiiti. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Nĩ kyathĩ kya ũnengane isululu kwĩ amwe ma ene nthĩ ala mavundĩtwe maũndũ makonetye ũiiti isio sya ndũanĩ wenda Community Health Promoters, kana CHP, ĩseso ĩla ĩetete vamwe silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui, ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya World Bicycle Relief, ĩla ya CMMB, katĩ wa makundi angĩ, na vala kĩthito kyoo nĩ kũĩkĩĩthya kana CHPs aa nĩmavikĩa ene nthĩ aingĩ ndũanĩ na ala mena mavata ma ũiiti ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya na kũete ũiiti ũkuvĩnĩ. Kũkwatĩanĩsya ku kwĩkawa nĩ Community Health Promoters kwĩnaĩ kw'o tũsyokete na ĩtina, na ĩnaĩ mũndũ witũ atonya o na kwasya thayũ wake kũkwatĩanĩsya ku kũtevo. Otũngĩa makundi aa mũvea, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaweta kana nũkũendeea kũĩkĩĩthya kana CHPs kauntinĩ ĩĩ ya Kitui nĩmaendeea na ũtetheka no kenda kũvikĩa awau aingĩ kwa mĩtũkĩ, ũndũ ũmwe na kũsukumĩa CHPs ma kaunti thanthatũ ila itanavikĩa na ũkwata isululu ii kũĩkĩĩthya nĩmakwata. Nĩ ĩseso ĩla yambĩĩsw'e Kitui kya ĩtheo mwakanĩ mũthelu, na vala ngavana wathana kũendeea kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaiwe mũsitalĩnĩ wa mbee kauntinĩ ĩĩ. Na nĩw'o kĩtumi ngũmea nĩ mũvea, nũndũ mo tyaĩ ĩvĩonĩ ĩnene no mayĩw'a ũndũ yĩana, no kaindo tũmanengae ka kũinũa mũgongo. Kũu kũngĩ ũndũ kũtonya kwĩkwa, na tũisisya wĩse kwĩthĩa kũla kũngĩ kũtanavikĩwa nĩ huduma ĩno nĩkwavikĩwa ila sub-county ingĩ thanthatũ itanakwata. Partners maitũ, World Bicycle Relief na Catholic Medical Mission, kana CMMB, nũndũ wa kwĩthĩa tũkwatanĩte tũithũkũma ĩmwe, kũya Kitui South na vano. Ruth Koki nĩ minista mũveanĩ ũũ wa ũiiti, vala wathuthya promoters aa maendee na kwĩkĩa kĩthito no kenda kũĩkĩĩthya amwaitũ amwe nĩmaeka kũthyũmũĩa mĩsyĩnĩ, syana kũsanzwa, o ũndũ ũmwe na maũndũ kĩvathũkany'o makonetye ũima wa mwĩĩ. Eka tũkasisye mwei ũya ũngĩ wĩthi ũthela, ĩla twĩsisya livoti syenyu, twone nĩtumie 35 kwa amwaitũ ala mosyaĩa sivitalĩ, tavika kũu 60, na tũkyambĩa kũlĩsũ, nũndũ kĩla kĩvo no kũvikĩa kĩla nyũmba waĩwe, wĩthĩe nĩwaneena namo na nĩwamelesya ũseo. Ti nĩtũũthi kwĩka? Ĩkundi ya World Bicycle Relief nayo na yĩla yĩvikĩte kũete isululu ii, nĩyathana kũĩkĩĩthya kana isululu ii ikekalaa syũsisw'a wenda maintenance, no kenda kũĩkĩĩthya kana nĩsyatethya promoters aa wĩanĩ woo, yĩngĩ maũthutho kũisũvĩa. And community health workers, as you do this honorable job, remember that we are with you to ensure that you are supporting the communities and the households you need to support. So, as an organization, we are passionate. And you can see we have our product development director who has come in to ensure our bicycles meet the expectations of all the people who are using it. Your Excellency, I also want to let you know, you talked about maintenance of the bicycles. Based on the number of bicycles that we've put into Kitui, by virtue of CMMB buying and ourselves donating and with other partners, it's a total of about 800. So it's our interest as an organization to ensure that these bicycles are maintained. Ũũ nĩ ũmwe wa aiiti ma ndũanĩ ala mavikĩte na ũtetheka kumana na isululu ii kũya Kitui kya ĩtheo na vala waelesya ta ũũ. Nthĩnĩ wa health promotion and disease prevention, nenda kwasya home deliveries syĩthĩĩtwe syĩ nini kũya Kitui South, na mowau makavungũkanga ta kwĩtũũa kwa syana, nũndũ ithyĩ mbene CHPs nĩtũũthi nyũmba kwa nyũmba na tũisomethya CHPs ũndũ syaĩle kwĩkala nthĩnĩ wa malĩu ala maĩle nĩ kũya. Kwoou nthĩnĩ wa kĩndũ kyukyu, baisikili nitũtethetye mũno. Ngũripota Evelyn Ngoma ũvoo kuma Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.